Ya udahlah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Siapa lagi nih? Dari tampangnya orang ngeselin. Halo kakak, aku mau jajan itu. Eh, Ane udah tua, jangan panggil kakak, panggil Ane Encang. Woi penonton! Woi! Ada badut ancol lepas nih. Bapak, aku dikasih badut ancol, bapak. Assalamualaikum. Aku dikasih badut ancol, pak. Papa, hus, hus, main panggil papa papa aja. Aneh kemarin dia buka warung. Papa. Ih, apa sih? Aku mau jajan, papa. Heh, Papa. Pak, nggak boleh loh Pak. Anak itu anugerah. Kok malah nggak diakuin sih? Siapa yang bilang ini anak aneh? Amit-amit deh. Masa bini aneh gorila sih?